Thug comhaltas na macléinn faoi sheirbhé leis na deacrachtaí ag mhic léinn áit le fánachtaáil agus iad a gceithre a bheith freastal ar ollscoil in Ghaillimh. In nuas seo, bhíidir a gceithre eolas áil faoin gostas maireachtála agus faoin tionchar atá go seo ar mhic léinn agus a cuid staidir. Leirítear sa taide go mbeadh ollscoil eile roghnaithe ag an tríú cuid gon drám ag ceistíodh de mechasacab chodonna sa bhí cuasaí lóistín in Ghaillimh. Thugann comhaltas na toirí go fada le teach léinn inniu le ard na bolatóirí a tharraingt ar a gceist. Tháinig muid ar bhfuil cúig fangéid de mhic léinn in ollscoil na Ghaillimh i lóistín sealadach agus in nuas ar sin tá dóigh fangéid ina chónaí le chláán nó histí nó caidé eile, so tá 700 fangéid de mhic léinn in ollscoil na Ghaillimh nach raibh ann teacht ar lóistín. Bliain ní bliain tá líon an náltaí tá teachtteach thugan ag gol in airde agus tá siad an gceann faoi cuasa tííochta níos sin an lóistín ná tá si caiise maith óna le chuid lóistín agus tá si dul an olcas. Bhí trí chearú go mhic léinn is strachailt lóistín áil agus beag nach aon tríú rá gur tionchar dúilteach ag an lóistín in Rússia ar a dtaithí oideachais. Deir gá tríú go bhfuil ar a gcíoch os cin €500 in aine mísa agus le a rá go bhfuil deacrachtaí acu cís a íoc. Sin rud is siimplí gur féidir sin rialtas dhéana ná in eistíocht a dhéana é lóistín a gcóir mhic léinn agus lóistín tá sir go mhic léinn. Sin aibbetáin faoi láthair ná gur bé an in eistíocht is mútá teachna ón in airna príomháideach agus tá sé an dír. Agus ní féidir na mhic léinn íochas. So an rud a chafar dhéana ná go mbeadh an capital sin ag teacht ón rialtas agus go mbeadh orasán agus lóistín ar fáil a tá sir go mhic léinn. Cé go bhfuil gáin tuíochta in Ghaillimh tá condé seo ar cheangan na condaithe ina bhfuil an ráta is airde go hiiche atá fála. Sin de rééis séirbhé tá dionta ag an agriocht chód agus ferbert economíochta. Dead polatóirí sa bhrasúra go gafar muoinú chur ar fáil go chorlaí áitiúla anas go mééis nánach ling le tiche tá fála níos scipuí. Sin a dtíneachtain NUACHT TG4 in Ghaillimh.